partió desde el Mirador Marina Mercante y hemos bajado en un pasacalle que se merece un aplauso. Ahora la última parte de esta actividad que hemos planificado es que nosotros acá tenemos lápices, tenemos papeles, para el que quiera escribir sus deseos, los escribamos todos juntos, después podamos todos lanzarlos al fuego con un rito para finalizar esta...